Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛrä ti jadid ti bi kɔn kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr in ban liŋ, banɛ ko̱r rɛy wec kä Pagak, banɛ jɛ liŋ, banɛ mi tɔt banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱dɛ, kɛ kui̱ ruacɛ dan, inshallah, te kum Ethiopia. Banɛ ruac kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit, ca lat ɛn ɣöö ca dic nikɛ ti cop 11, ca mɛckiɛn ca kɛ kɛp kɛ buɔ̱m, Dinka White Army. Lɛr dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ nyɔk ruac kɛ kui̱ ja̱a̱ni kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kamdiɛn cik rɔ̱diɛn näk nɛy ti cop 15. Mi nyothɛ gɔaa ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn tekɛ mal kamnikiɛn bäni. Kɛ ko̱r danɛ ci tuɔɔk kä Pagak, ca lat ɛn ɣöö gua̱a̱th ëë ca dic duŋ Ethiopia, ca jɛ joc kɛ jɛ kä border, mëë ci ko̱r cɛ rom kam SSPDF kɛnɛ SPLA-IO, wa kɛ run waŋdɛ, wa cu kumɛ mi la kumɛ SSPDF, ala kumɛ Kiir Mayardit, wa cu kɛn jɛ go̱r nɔ bi kɛn mal bi kɛn lat kɛ kumɛ Ethiopia kä border. Ruac ca lat wa ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee kam nath dee nyɔk kɛ mi gɔaa. Tëëk mi ca lat ɛn ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛ mal dee kɛn lat kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn la kɛn cuc ala kuändiɛn ci ri mëë ci kɔn liŋ jɛ kɛn ɛ wi̱i̱ kubri kä Pagak Bridge. Jɛn gua̱thdan la kɛn kuän la kɛn kula jek thi̱n kɛ ɣöö la kɛn tɔŋ la kɛn mi na kɔk thi̱n kɛn kɔn la dec ni kɛ ɣöö dec ni thi̱n cuc kɛ lɔ̱ŋ. Dec ni kɔn tin thil raŋ kɛ tin kɔn tin thil guɔ̱r. Ni kɛ gua̱th mi ci wä. Ɛn tha̱a̱ŋ dec ni bä tin kɔn ti kä Pagak la dec ni ja̱a̱ni SSPDF ni kɛ gua̱thdan cakɛ nuŋ kɛ jɛ ni kɛ 2014, 2015. A dee kɔn lar ni cɛ cikɛ bi jiɛn ni kuk la ben thiäk a kual a pay bi nuŋ kɛ gua̱thdan ca wä ca bi kɛ bi jɛ diɛw jɛ 2018 or 2019 there. I don't know. Kiɛ 2017. Gua̱th ci kɛn wec bi kɛp kɛ jɛ ni kɛn itɔ ti la ja̱a̱ŋ mi cikɛ Pagak kɛp. Dec ni tɔ̱tɔ̱ ni kɛn kɛ nyɔk mi loc kɛ jɔk wa cuc kɛn lo̱ŋ kɛ thilɛ kɛ kuän, you know. Mɛ la kuändiɛn kɛ la kɛn kul wiak kɔk ni tɔŋ kiɛ mim bi kɛn kɛ rual ba kul kɔk kä jɛn gua̱dan la Pagak Bridge. Ɛnɔnɔ. Mi cɔɔd kulɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ ko̱r ci tuɔɔk wa cɛ mar kam South Sudan kɛnɛ Ethiopia cɛ jɛ yar kä border ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ ɣöö border cɛ tekɛ nɛy ti ca bar kiɛ kui̱ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk ti nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ Ethiopia. Ci ko̱r mi tuɔɔk nɔnɔ wa ca jɛ go̱r nɔ ca ko̱r mɔ ca jɛ dee nyɔk kä border duundɛ ɣöö ŋotdɛ. Kɛ kui̱ ji̱ SPLA-IO tin kɔn tëë ca mak rɛy wi̱c kä Pagak payam, kä Yambure, gua̱thdan cɔal kɛ Nyɔk Mɛn Kɔt, thieekä Jekɔw Bridge, kiɛ dee kɔn lar nɔ kɛ thieekä Pagak Bridge, kɛ jɛn yiërdan. Ca lat ɣöö cik loc gua̱a̱ndan tekɛ thi̱n kɛ ruacdan ca lat, so jɔw mɛ jɛn jɔwdan go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱ ja̱a̱ni, ɛnɔnɔ, ja̱a̱ŋ cikɛ nyieny nɛy ti cop kɛ 15, cikɛ li̱w rɛy ko̱r ɛmɔ. Kɔn wälɛ kɔn gui̱ny ɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ mät kɛn, ja̱a̱ŋ ci kɛn mät, ɛnɔnɔ. Rɛy dhuaar cɔal kɛ Tɔn South, wa ci nɛy 15 cikɛ li̱w thi̱n, kɛ nɛy da̱ŋ 12, kɛ nɛy 22 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy ko̱r ɛmɔ. Ko̱r ɛmɔ wa ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kamdiɛn kä rɔ̱diɛn. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö Kiir Mayardit mɛ lätdɛ, däkɛ community ni diaal, kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ tekɛ power kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ bä ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ marginalize bɔ nɛɛkiɛn. Cikɛ ta̱a̱dan tuɔɔk kɔn kɔn Nuäärɛ. Nɛy tɔ̱ wa cik rɔ̱diɛn näk nɛy 15, rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Manyaŋ Gɔk payam, kɛ cäŋ kä 1 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Wa ci kɛn dhɔr, ci kɛn waŋ, gua̱th duëlkiɛn ci kɛn kɛ waŋ, kɛn gua̱th mɔ ci nɛy 15 cikɛ li̱w thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ kä ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. So mi nyuɔth ɛn ɣöö ci kɛn tekɛ mal bä kamnikiɛn. Wa ŋi̱i̱c thuk duëlikiɛn, tëë mi cɔal ɛ Thɔny community, mi tekɛ three community, tëë mi cɔal ɛ Yar kɛ Mɔk kɛ Apuk, Yar, Mɔk, Apuk, wa ca nɛy 15 kä kɛ ca kɛ näk. Ɛnɔ, nɛy 13 ti kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t. So nyuɔth ni yɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ŋot ɛ bä nyieeny kɛn kä rɔ̱diɛn. So jɔw mɛ dɛr wä kä yɛ kɛ ɣöö dee yɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö ŋu mi tuɔɔk, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö banɛ mɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ bi kɔn kulɛ ŋa̱c. Ko tëëkɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ lɔcdan ban jɛ bum kɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn mat, ci kɛn tekɛ mat pa̱nykiɛn. Ɛ jɛn in kula nɛɛnɛ tɛmɛ la Kiir la wi̱i̱ a jur ni ti göl kɔ̱kiɛn ti ba ko̱r ɛ ba jɛ bi tɛr. Thilɛ lɛ dec kä ja̱a̱ŋ mi luthɛ. So nɛmɛ ɛ kɛl mi di yɛn ɛ ŋa̱c. Jɔw dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ ɛ kui̱ ja̱a̱ŋ ca lat ɣöö tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti ci dec ni SSPDF ci kɛn mɛ kiɛn ci kɛn kɛ ka̱n ci kɛn kɛ disarm. Wa dec ni ti kɛ dec ni SSPDF, dee ɣöö jɛ dee thur diɛn dee nyuak bäkɛ yɛ kɛɛl, kɛ ɣöö dee yɛn nɛn ɛŋu tuɔɔk. Nɔ. Kɛ ɣöö gɔaa banɛ ti kɔn la̱t banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ca la̱t pan kɛ cäŋ kä 1 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ala kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ni, ala cikɛ jiɛɛni wa tëë kɛ ram mi naŋ kɛnɛ, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kɛn duɔ̱r kɛn ɣä gɔaa kɛ kɛ, kɛ lunydiɛn jɔk, ca mɛ kiɛn, ca kɛ cu kɛp, ɛ nɛy ti kɔn tin la Dinka White Army. Ti̱ti̱ jɛn gua̱a̱thdan ɛn, wa dec ni ti̱ti̱ wa mɛ kiɛn wa kɛp thi̱n. Jäl kɛn kɛ convoy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, nɛmɛ convoy diɛn di yɛn nɛn, this long line wun thɔŋ ɛmɔ. Okay, wun guami. So kɛn ɛ ti wa kɛn ti kɔn ɛ mɛ kiɛn ca kɛp la nɛy ti cop kɛ wɛrɛ wä kä kɛ ca mɛ kiɛn naŋ. Mɛ kiɛn diaal ca kɛ naŋ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ in cikɛ rɔ̱diɛn bar. Ca jɔw mɛ ca jɛ lat kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ala ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ White Army. Dinka kiɛ ja̱a̱ŋ White Army kiɛ Dinka White Army. Lo̱ ce̱tkɛn kɛ mɛn ti Nuäär ti kɛn kɛ jiɛc ɛn bo̱r. Mɛn kɛn bä ti kɛn kɛ jiɛc ɛn bo̱r. Nɛmɛ kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ŋum bi Kiir Mayardit ɛ lat. Bɛ kɛ yuan mac walɛ cɛ kɛ bi yuan mac. Bɛ kɛ bo̱k kɛ chemical cɛ näk Nuääri walɛ cɛ kɛ bi bo̱k. So mɛn bia kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ala Kiir Mayardit jɛn bɛ pɛn ɛ cäŋ ci Nuääri bi jɛ jakä ja pɛn puɔ̱ny ja̱a̱n kä ro̱diɛn puɔ̱nykɛn bi kɛn ɛ jakä ja pɛn. Mi nɛn yɛn ɛlɔ̱ŋ ala rɛy dhuaariɛn cɛ wä tɔt ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö jɛn ko̱r ɛ ciaŋ thilɛ mi cɛ rɔɔdɛ kɛp cuɔ̱ŋ rɛy dhuaariɛn. So li̱w kɛn ɛ ciaŋ, kä näk kä ro̱diɛn ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛn lɛt kä kɛ. Ɛ kɔn Nuääri ɛ mi kɔn wä bi kɔn i̱ banɛ bi jek ca kɔn bi da̱a̱k bä politician kɛ wee ca kɛ da̱a̱k kä jɛ. So mi go̱r kɔn wä bä ɛn kɛn dup tin kɔn ti la̱t kɛ ro̱diɛn bä kä Dinka bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛn wä kɛ ŋun. So kɛn thilɛ kɛ mat. La kɔn gui̱ny jɛn wä ti kɛn kɛ mat kɛn, kɛn thilɛ kɛ mat. So kɔn gua̱th ɛn kɛ wä banɛ kulɛ wä nhiam. Go̱r in jɛ bän wä banɛ politician kɔn la̱t kɛ ti jiäk wä banɛ kɛ la̱r mɛndan ɛn jiäk lät kɛnɛ. Kä bi kɔn nyieny kɛ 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 wä jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn banɛ ti diaal banɛ kɛ kulɛ thuk. Ce̱tkɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ ci kɛn ŋuɔk ɛn ɣöö mi thil rɛy rianikɛn thil mi cɔal ɛ SSPDF ɛn gua̱a̱th ɛmɔnɛ. Ɛn gua̱a̱th wa disarmament wa la̱t thi̱n ɛ kɛn jiɛn kɛn tëë ram naŋ kɛn wä kɛn ɛ kuny. Ɛnɔnɔ kä wa ɛ kuny ni dee wä ci ciek wut ɛ dɔ̱diɛn mi la dec bä. Jɛn lo̱k tɛ nɛɛni ti̱i̱ kɛ jɛ. Ci kɛn kɛ cu nyuur kä dee duɔ̱p. Duundɛ ɣöö kɛn kɛn kɛ näk kɛn dec ni ci kɛn ka̱n mɛkiɛn, cu kɛn kɛ pal wee. So jɛn jɔwdan ɛ ca mɛn ca lat ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. So Kiir Mayardit, thilɛ lɛ lua̱ŋ ɛn tämɛ rɛy wec kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö wec tëë rɛy rɔl kɛ mi di̱i̱t. Ɛmɛni ja̱a̱ŋ bä ŋäc kɛn ɛn ɣöö garɛ mëë cɔal i̱ Kiir Mayardit ɛ go̱r ni ɣöö bɛ community ni tin kɔn dee South Sudan bɛ kɛ kuɔth, kuuth ɛ bɛ ländɛ ni kɛn Azande ni, jɛn bä kuuth ɛ Nuääri kɛ Tɛɛt, kɛ Murle, kɛ Dinka, kɛ ti kɔ̱kiɛn cɔal kɛ ti Bär, ɛnɔnɔ, tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ dee lätdɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ stay kä power kɛ gua̱a̱th mi bɛr. So ɛ tactic kä power in dan la raan a go̱r ɣöö bi, mi bi go̱r jɛn ɣöö bi jɛny rɛy kuäär bi ko̱r ti tuɔp tuɔp tɔ̱ bi kɛ tuɔp bi na kulɛ focus thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan a lɛt Kiir Mayardit. Ɛn bia tekɛ mal ban jɛ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.